Hello guys, bahai tongbai? Kha khaio no joto kaham tongna hinwi, ang bo kaham no mota moti tabuk swk jora twi no. Hinkhe mo video hinkhe onek din age ni no chwng poro thang tong hinmale chwng ponchai arwa nana phaimani ani PRTC swnamna hinwi nai tini belai kheno kam kwbangma hinkhe norokno bo chwng poro thanai thangya phunuknai nai tongdi do guys. Hinkhe tini hinkha khe ang to scooty chalok bwla haini bagwi ani mwnai video khlai tongo. Hinkha khe oro scooty khorang yang bike khorang gari khorang ni bagwi nai kaham khe kok bujiya. Oboni bagwi ang voice record khlai ma rio. Khe chwng ponchai arwa nawi akowi tabuk chwng SDM o kisa kam tongo khe ba aro ma thangnai. Belai kheno satung ni jora tabuk pura aske je satung hai phano se nijini kam nangma bagwi nai ma thango. Tabuk khaiya khe tei ulo bo khai manglak bwla haini bagwi nai. Chini ponchai hinkha khe onekno hachal yango Dumasora, Dumasora ni simi yango tei ma phaio tamo hin saimanya jagani bumung. Hinkhe chwng tabuk thangwi tongo lama naina gidi watwi bo phaina nai tongkha. Tini watwi se phainai na hinkha khe lama o bo kebo kwrwi chwng bini bahanok duijana no phaijajao tei kebo se kwrwi hinkhe ba logi o haini bagwi chwng duijana phaio. Tabuk hinkhe chwng oboni pore khai tei se thana nangnai kho yang yang. Boro thanai nokno phunuknai nai tongdi phungni mai bwsajak tini chwng mar kheno maya khuinai. Oro phaimani se onek baluk suka yang khe bo jaga jani thang lama saimanya. Hello guys, SDM office o phaimani watwi phai tongo, naidi bwswk no achara naithok. Guys, watwi phaiwi nogo thangmaya wng tongkha. SDM o phaimani. Ano kolok phunukla bwswk. Bokor sing phaikhe nukjago ani. Guys, bisi rok phunukna naiya se. Tahare ya, tei nwng video rok khaya. Ang khai bwla se na. Ang nokno saya da guys, tini watwi wanai hinwi chwng SDM o sopaima logo logo no sida watwi se manjagwi thangkha kisa. Sagar kaisa. Je sikito bodro rok watwi phaikha hwnkhe watwi bwthagwi se thango do. Nogo hwnkhe jara chapri rok khe watwi phaikhe phano sijak tei sipro bapra khai beng beng khe thango bwrak kwlai. Bwrak. Bini kok khe khwnakha. Kok khe bagwi sikito tam bagwi nasingwi tongo. Guys, ang ani baino solmani naigari. Tamo nai? Bai amo din solya da. Aha khe oro solya mwkhang pherra. Ang bai amo din solang sai mwkhang. Watwi sek sek birani chai nagra nakho. Maya khuijak skopung bo, ang khai to khuya habar masa kata bini logi logi. Abo tiffin rok chana gosiya bo buini rang bai hingkha khe. Je dam ni abo chana naio. So guys, hingkhe chagana do tak sai pe norok malai suan. Tabuk hingkha khe chwng SDM o bo kam paikha, hingkha khe tini to manliya, koyek din pore manai hinwi sao, khe tabuk hingkhe chwng soleng tatwi yang SK para twi khe thansinai hinwi kisa kam nangwi phaimani oro cherai rok accident wnglai tongo, watwi phaijak hingkla haini bagwi nai. Hello guys, watwi phainai tong sida nokha dum dum wng tongkha, nai nai khe de. Naidi chini nok area mane agi o bera rok rijak hapung kuchuk ya dai gonai tak bwswk plain khe tanwi paikha. Obo yang bo chini jaga no obo kwtal paina rwmani swkango. Hingke yang naidi yang khe chini nok paiya kho complete wngya kho. Ta paikha khe nokno phunukgani do ha tanmani. Obo bwswk thangkha nokno sawano hingke tei jaga paima bwswk nangkha nokno sawano. Eko naidi ayang pura pura ma thai wng tongbaikha. Eko naidi watwi phainai tongo hi. La o chini scooty aro se ma tonsuo tamo hingkha khe yango watwi phai bwla haini bagwi eko naidi. Eko. Eko. Pura bwswk jaga torkha naidi mo chini nok pura school hai wngjak paiya kho. Khari rogo sat dalai ri paire rinai. Eko naidi. Oi, sabo kabri, Jackson. Tani kwkhwrwng kabri sa. Ni ma bai bujokna nolo. Nai nai guys, bwswk jaga torkha. Mo jaga paimani agi pura hapung se. Hingke jaga paimani, hingke jaga paimani bai, hingke tei haro tan rimani ok bai. Total oro 7 lakh, 7 lakh rok nangkha. Omo tei se bisi nangkha na kamla khoros, hai khoros. Nai nai pura ta lama gana ekdom pura sera tong. Yang watwi phaina bagwi bahai tong nai nai gari. Guys, tabuk khe bazar thangnai tongo, mwnaini logi o tini. Wngkha bo juta paina pho, hwnkhe bini logi thanai. Nai tongdi do, tini bisi bar se tini bazar bai. Ya hai phano naigena bazar tamo, ang khe to painai, ang khe paiya. Tom tom bai thangsinai, tamo hwnkhe himwi thana hwnkhe belai kheno lernai hini bagwino. खुद को भी ब्रेक लगाना पड़ता है। Tom tom kaka kaka tini bwthak lo le. Tini emni khe bisi barsi bazar bai ta. Abo nai nai khe ta bazar bok no tini. Moi na ma bazar bai ta. Gari kai phaimani rang ri tongo. Yang nai lo manai. Yang nai khe re. Yang nai khe rano. Mono bazar sopaikha. Tabuk hwnkha khe naidi rangchak wakhum tongo, site bajani wakhum pai tongo bo. Borok lai. Naithok naidi. Tole, ano rile. Lang kan mano khe bui bajani hinsi naisi. Naidi guys, naithokmani. Dari de. Dari de. Paina phaijak, abono poson tong. Mole. Abo tam hango. ওই তো, এটার মধ্যে দিয়ে দেই, এটা চিকন পাইবো। এটা, এটা। এটা চিকন পাইতো না তো। বেশি নি বড়, বড় এটা না মনে হয়। এগুলো না? দেওয়া লাগে, চিকন পাইতো না। তাহলে তোমার লিগে না, তার লিগে? হ্যাঁ। আমার পাও বড়। Ene naithogo. এই লাগছে, ঠিক আছে। Nele naithok sugo mane. ঠিক আছে। Ai, thik londa. Nigiri londa ko. Naithogo mane, nung prok bisa se ko promise naithogo sugo ang kha. Kage thang. Juta bor kaya jato sani no bati ma do kak payo. সুন্দর ডিজাইন এটা। Naithok sugo mane. Naithok sugo ta. Aw, o dai tong tong ya no war le sa. ঠিক আছে, যে কোনটা ছিল করো। একদম পারফেক্ট। Tei juta paina nai tongo. তোমার লাগে, তোমার লাগে লাগে না? না, না, আমি লাগতো না। কেন? আমার আছে অনেক জুতা। না। Naithok sugo mane mo. সুন্দর। কত এটা? এটা 360 টাকা। 360? 20 টাকা কম দিলো। Juta pai akowi tabuk khe moi kwthwng dukano ta thang tongo, tamo mano naigena tini emni khe bisi barsi bazar o kunu phano tongola hai phano mui rok to tongnai, hwnkhe haini bagwi nai kunu pai twlangya, thaichuk simi se pai twlangnai chwng tini. Hwnkhe mo video norok uansugwi tongkha na tam tabuk le thaichuk maya bwla desi thaichuk hinwi, hwnkhe khe o video hwnkhe khe onek din ageni video no hai phano ani YouTube channel thik kwrwini bagwi nai mane aphuru nosto wng tongkha bwla, hwnkhe oboni bagwi nai upload khlai maya, hwnkhe mo ani kwtal channel se, oro bo kisa norok support khlai di guys, norok support khlai khe se ang kuchuk kanani swkango norok ano aswk khe je hamjakma rikha, omo hai kheno tabuk bo riwi tong di. Ang belai kheno ani bwkha bai thangkha, hai phano norok ani logi tongo, haini bagwi no ang tei waisa try khaina bagwi nai gokha, khologwi nakha, norok please kisa support khlai di. Hwnkhe bazar o bo kunu phano chana muchungmani mui bo nukya tini, hwnkhe chwng thaichuk simi se pai twlang sinai hinwi uansugwi no phaimani, hwnkhe thaichuk no naisina oro dui tawi se mane dui bagawi se dam kom khe. Aswk dini pore momo chagana tini khe momo chawi thansinai nogo. Yango hwnkha khe bo hwnkha busy, ang khe momo chana bagwi excited wngjak, bini dol call khaiwi bo bo bazar phaijak sao hwnkha bini dol bwrwi Susmita. Kainwi bo kok sai tongo, aboni bagwi ang oro voice record khe markha. Bo tei juta kwtal paina mane kaina kha guys. Bazar phai kunu pai thaichuk simi duita packet paio. Aswk dini pore momo tini chagana. Naidi guys, aswk dini pore chagana tini oro momo thoksugo. Chowmein khe packing khe twlang sinai, momo khe cha sinai. Chagana ko. Chaya da nwng? Chanai, ang bwrwi naithok tongkha. Tamo sana muchung sari guys rokno. Guys, nwng tamo momo chana phaijak, ani bwkhwnai baby cut aino ano naithok. Comment khe sari hinda. Comment khe sadi. Ang no bwrwi sitara no. Tabuk hwnkhe momo chawi ako bai nai lipstick paina phaio, hwnkhe yang no please kwchwng bo paisinai. Hwnkhe obo tei 20 takani bagwi hwnkhe paina sinai. O jaga manwi emni kaham mano, chwng oro mangno paio daily. Hwnkhe tabuk hwnkhe mwnai. Bwkhwnai colour paina nai tongo bo tabuk. Belai tongthogo sari. Guys, chwng tini kaisa dogano thangmani se tamo sa sanda. Bora ano bahai khe jani. Ade sawa. Ai, aswk thansa na. Ang saka ta. Bo wngkha mane ang manwi pai tongma se swngma tini. Oh, sa. Wngkha mane manwi pai tongma se swngo atini. Oh, bo vlog khayo na ang nai bile sawa. Kaham khe video khaidi chini dogano sawa. Mo video le kaham khe khai to je hai phano ta. Bora kaham khe. Naidi komo pai thamani tana highlight rina bagwi bwkhanai. Nono phunukgano do after and before phunukgano. Mane bini bwkhanai bomo hai wngnai. Ma tei bisi torai thanai na ang sai mano. Khwna khainai, khwna tini to hor wngkha bwla, hwnkhe khwna khainai. Khwna khainai bo nokno phunuknai. No nai tong do ani video no paithak jora khe guys. Guys. Ani mo kurti nana muchungkha norok. Comment khe sadi link riwi rinai. Pani puri masa. Ang nono guys rok. Tam hinkhe ang ya da ani bai nogo phaikhe simi se lipstick phulo hai khe payani bagwi ma phulya. Oi nwng lipstick tukha da, nail polish lipstick. Tini khe paimana kha jobordosti amo sajagwi. Aswk dini paya nai di. Bo phaikhe simi lipstick phul tongo. Pani puri sakna. Guys, tabuk hwnkhe pani puri chana nai tongo. Tong thong. Flashlight on kiya hai. Pani puri chagra na kha do guys. Nege no please paimani. Aya se komo. Guys, dekho mera nakhun. Chagana ho bazar phai pani puri chakha ka adura wng thango pura. Jal lagto na ma morbo. Ami jal khaite pari na. Chagana ho do guys, chapai na roi malai swan. View pura naithok nai de. Hare nogo. Pani puri chai pikha khe takha ice cream chana phung. Green. Pani puri chai pi takha ice cream chana hinwi san tongo bana. Thoyok suka hwnkhe ba. Te jal jal hinwi sani chalai wngkha yongnai ta. Guys, nogo thasina salbo thangwi tongkha iko. Hwnkhe nogo thangna re malai suan do. Tam tam pai tongkha phunugo nogo nogo thangwi. Guys, tabuk ice cream chanai kok, mosi rok suka tini. Tam stay khaksa khe boro thangkha. Bisingo, kya itna bura hai meri maa, paikha ko, guys. Aswk jora hwnkhe. Ice cream khaksa mankha. Ta, hamde. Mane. Jemon malik temon ice cream. Anando mela kwrwi mic bai saklai thango abo. Anando Songbad, Anando Songbad se. Ekte gusas bishoy. Gusas. देखो हमारा मोनो कितना सुंदर है। Ang ko balas ka hamya guys, ni bai ice cream asa ang ko. Rang kwrwi 10 taka jora ice cream paima sa usung. Tei tamo khainai ba? Ani bai se aswk ang bikhari malai. Hai phano do, kom se kom 10 taka chakha, chakha, kisa kaham phano ma chakhe aram phunukla. এটা ব্লগ নি চলতেছে। Yes. তোমরা তো লাভ ভিউজ পাইবো নি? Te subscribe koira do amrare. Chini vlog o kanani muchung phu borok. Chwngno di sarin sao. Chwng aswk bwrwi naithok. Chwng aswk bwrwi naithok phano se viral wngya. Bui bai sidrani comment khaijak tongo. Borokno tisa khe direct troll khaijakna suru wng sinai. Mane ang sai kisa naithok himani ya ta do. Bwkha ice cream chate chate kok kok sai maliya na haga de. Ang kaisa ko bujo mani je borok tai se million kajak hin sobo. Borok ni YouTube channel se million kajak pifu. Sai tong tero, chwngno tisa ka hinkhe million se views kanai hine. Mwkhang ni mwkhang wansa kosom sitra bai mase. Tei tamo khainai? Mo ice cream thaichuk flavor aswk khe thoka. Flavor. Norok bo chini mono o phaikhe try khainai di thaichuk flavor. Tabuk hwnkha khe chwng nogo phai sokphaikha, hwnkhe tini tam tam bazar pai tukha, himalai eko bwkhanai colour rina bagwi obo kaisa pai tubuphaikha. Obo onekno dam nangkha, 300 da bwswk jani nangkha, hwnkhe aswk belai dam ma rikha norok comment khe sakani, hwnkhe yang hwnkhe o paper obo hwnkhe bwkhanai colour rinai pai tubuma se sida hamya jor manjagwi thangwi kwcham se tubui phai sio. Japhuru naima khe emne kaham no do, hwnkhe borok dai homa tei kaisa hokana tai kau yang khe lipstick kaisa pai tukha. Mar khe dam nangkha lipstick 180 taka, hwnkhe Fevikwik rok pai tujak, yang mo paper ta bwkhanai colour rina bagwi yak khopna bagwi paper obo. Hwnkhe obo khe to jara bwkhanai colour rinai rok borok to saimano tamo bagwi to ang bo maya paper ni bumung khe cream khe to omo hai se phulo chwng 10 taka packet, rang kwrwi se omo haino ma phulo chwng. 10 taka packet jano ma phulo chwng cherai phasini buiha se dam ni phulya. Hwnkhe guys, tini ni video muchung nung sinai, cha cha khe norok like, comment, share khaina ta pokdi.